colgado en Gazara con nostalgia, cuando el horizonte era límpido y resplandecía la paz de la tierra. El céfiro tenía en el crepúsculo alguna languidez como si se apiadara de mí y amainara de pena. Y el jardín entero parecía sonreír al dar licencia a la plata de su alma. Dirías entonces que sobre la parte alta de su pecho hubieras aflojado los collares. Cuellos acababan por vencerse, como si sus ojos, al contemplar mi desvelo, llorasen por mi desgracia y sus lágrimas deambularan llenas de destellos. El mediodía hacía doble el brillo y el nenúfar perfumado pasaba inmenso en su fragancia, como alguien soñoliento a quien la aurora las pupilas hubiera espabilado. Y todo a mi alrededor excitaba tu añoranza y mi corazón ya no podía estar más oprimido. Noble que la suerte me trajera, que Dios niegue el reposo a un corazón en el que se haya revelado tu recuerdo, que ni siquiera ha sido capaz de alzar el vuelo entre las alas batientes de la melancolía. Hubiera querido transportarme, te hubieras encontrado con un joven consumido por su sueño. Y mi más preciada posesión, la más valiosa, la más querida de mi alma, si aquello que un enamorado tiene es posesión, sería suficiente recompensa del amor puro por un tiempo que, pasado en el jardín de las delicias, dejamos transcurrir a nuestro gusto.
tú has encontrado consuelo, en tanto que yo sigo amante verdadero. Ojalá.